Good morning, everyone. This is Horrible Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 8, verse 1 to 4 in Horrible language. Obe Matthew Uyobi Roye Herere Awo Roye Ovu Rite Eni. Verse 1. Oki Rori wo wone enu re ugbenunare ikwo bu ebu da twenene. Verse 2. Nige ohunwuti ovu debrore odaga oda takene orowokwo oda ronvi wo seru vifun. Verse 3. Oda ve obote oda tane me ronvere gbafu sie vovu na hutina dewekpo. Verse 4. Jesu da takene wotake okwo ovovo eke vovu nyarakpo rave omanwe ne orere rere wogo iye kirobo rimosis ji uri kewe rere odia isiri ke anyị. Thank you.